kaching hon korting jir lapen harpisar phu haklemang phar do antam apantame pini anke niphai sirkep anlo pini pen kenon ni phoni trok baksidolo la karbi festival naile ji first naile paklang video dolo hola dak ko ansi chisik chedang ma lapen non abang lai second block lo kichisik chedang aputhak nali tum hanam paklang pon tung tum la si la non nili karjap abang ke lake jonel ke manat lo lake aterang tin pen cepati tumhan ke padodim la nonang li itum theklong po lake aterang isi pen ihum lo ahem bang la si nanglang donik tha kaprek che kichisik sitame ahem abang ke lage jonel tum han ke padu dim lo pamo pen nang etha si nang le tum lang etha switchboard do fan hei hoi ke pachu bang komani karbi khe phanang lang selet puatum karbi jutang nai lang selet puatum inghu pon la lahai anh hop anta càng khu tang lo von ta mi non sia ko ke selam thulo pendak recharge sama hangsing modem tu pen bathroom kisias pen nang sik wi up bangke mipik lo thema risoi jang dong phan kisik sak awe deji aphan sialang le tumbor ipon lo si chorol pigji alang letum hanta si non kapregadim ako ang palang pon suko tum theklong hala hem hei hui la ke pini atribe steam tum han ke pado hem lo la isi pen lang nam te exhibition hason lo koson koma khe tum si koson sa hem style ma la pen kedo koson si elang tum kedo ma la hai la non ni li kedo bangla ke karbi hem tum tang te lang si salam bom lah sila festival perang anke petang lapo ya sedami oi me hai nang pok thật klang luôn luôn đấy